Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi syahida. Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farij an ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam وانشر واحبذ وأيد نهضة الوطن بالعالمين وعمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, sahabat sekalian, kita kembali menjawab banyak pertanyaan sebenarnya di inbox saya, termasuk beberapa yang saya simpan di Japri ya. Kita coba baca pertanyaannya dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, bagaimana alat Tuan Guru Bajang pancor yang Ustadz ketahui? Karena Ustadz sering cerita tentang Tuan Guru Bajang. Terima kasih. Pertanyaannya terkait dengan akhlak Tuan Guru Bajang. Saya detailnya tidak tahu ya seperti apa akhlak beliau. Saya hanya mencoba membagi berdasarkan pengamatan saya, berdasarkan apa yang saya lihat ya selama ini ya. Bisa jadi apa yang saya sampaikan tentu berbeda dengan apa yang disampaikan oleh orang lain berdasarkan interaksi mereka terhadap Tuan Guru Bajang. Kalau dari pribadi saya, sahabat sekalian, setidaknya di dalam Tuan Guru Bajang, maksudnya akhlak yang beliau tunjukkan kepada kami selaku murid, ada 3 karakter akhlak yang menurut saya ada pada diri Tuan Guru Bajang. Yang pertama, beliau menunjukkan akhlak beliau terhadap Al-Quran sebagai pegangan hidup kita. Yang kedua, akhlak beliau terhadap keluarga dekat beliau, saudara, ibu, ya, bibi, ya kerabat beliau lah. Dan yang ketiga, akhlak yang ditujukan oleh beliau kepada seluruh jamaah, termasuk kepada murid-murid beliau. Itu 3 karakter ya. Yang pertama tadi terkait dengan pegangan hidup kita, yaitu Al-Quran dan hadis Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang nampak akhlak yang ditunjukkan oleh Bapak Tuan Guru Bajang Dr. Kiai Haji Muhammad Zainul Majdi LCMA di dalam setiap kajian beliau, termasuk kajian yang ada di Masjid Hubbul Waton Islamic Center di Mataram. Saat beliau berinteraksi langsung dengan Al-Quran, beliau menunjukkan sebuah cara atau akhlak atau interaksi yang sangat romantis terhadap Al-Quran. Maksudnya, tidak pernah saya lihat tangan Tuan Guru Bajang itu langsung menyentuh atau mengambil Al-Quran menggunakan tangan kiri. Selalu kalau misalnya
mau berinteraksi dengan Al-Quran, bersentuhan dengan Al-Quran, maka yang beliau gunakan itu adalah tangan kanan beliau. Bisa dilihat di video ini, bisa dilihat. Bagaimana ya? Beliau mencoba mengambil Al-Quran, padahal mic itu ada di tangan kanan. Mungkin kalau kita ya sedang pegang mic menggunakan tangan kanan, pasti di antara kita ya tangan kiri kita gunakan untuk mengambil Al-Quran. Tapi beliau tidak, beliau pindahkan mic itu ke tangan kiri, kemudian tangan kanan digunakan untuk mengambil atau memegang Al-Quran. Sangat tampak. Coba dilihat video yang lain juga. Ya. Intinya beliau kalau berinteraksi dengan Al-Quran, tangan kanan selalu bersentuhan dengan Al-Quran. Walaupun pada saat yang bersamaan tangan kanan sedang memegang mic, maka beliau akan pindahkan mic itu ke tangan kiri dan tangan kanan pada akhirnya menyentuh Al-Quran. Itu Tuan Guru Bajang ya. Bisa dilihat, saksikan juga video-video yang lain ya. Ini. Jadi tangan kanan itu selalu didahulukan oleh Tuan Guru Bajang kalau misalnya bersentuhan dengan Al-Quran. Itu yang pertama ya. Termasuk dalam membacanya ya. Kemudian yang kedua, akhlak beliau terhadap keluarga-keluarga beliau. Ya. Akhlak beliau terhadap orang tua beliau, begitu takzimnya beliau kepada Ummuna Hajjah Siti Rohun Zainuddin Abdul Majid selaku ibunda beliau. Ya. Tidak hanya itu, terhadap saudara-saudara beliau, beliau sangat menghargai, menyayangi, mencintai seluruh keluarga beliau. Beliau 6 bersaudara. Yang pertama, Umindah Hajjah Siti Rohmi Jalilah. Ya. Yang kedua, Al-Ustadz Haji Muhammad Syamsul Lutfi. Dan beliau yang ketiga. Sedangkan yang keempat, Al-Ustadz Haji Muhammad Jamaluddin. Dan yang kelima, Almarhumah Ummi Hajjah Siti Soraya. Dan yang terakhir, Ummi Hajjah Siti Hidayati yang keenam. 6 bersaudara ini sangat akur, sangat ya teladan keluarga lah bagi kita semua. Saling dukung. Ketika satu misalnya mencalonkan diri sebagai sesuatu, misalnya anggota DPR atau gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, satu keluarga ini, 6 bersaudara ini bahu-membahu untuk saling dukung-mendukung. Tidak pernah ada tidak saling mendukung gitu. Bahkan beliau tidak hanya mencintai saudara kandung beliau, misan-misan beliau pun tetap beliau doakan. Itu Tuan Guru Bajang. Tidak jarang kita mendengarkan beliau dengan lantang menitipkan Fatihah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk bibi beliau, Umindah Hajjah Siti Raihanun Zainuddin Abdul Majid yang sedang dianjani. Pun demikian dengan seluruh
zuriat Maulana Syekh. Ya. Beliau tidak henti-hentinya untuk mendoakan seluruhnya. Beliau mengupayakan bagaimana supaya zuriat ini tetap selangkah seayun sebagaimana yang diwasiatkan oleh Maulana Syekh. Itu akhlak beliau terhadap saudara-saudara beliau. Dalam setiap momen pengajian, termasuk momen politik ya. Periode pertama Tuan Guru Bajang satu keluarga full mendukung dan bahu-membahu beliau supaya bisa menjadi gubernur. Periode kedua pun demikian, termasuk ketika Al-Ustadz Haji Muhammad Syamsul Lutfi mencalonkan diri sebagai wakil bupati, DPR, dan seterusnya. Satu keluarga ini full saling bahu-membahu. Itu Tuan Guru Bajang dan keluarga besar. Itu yang kedua, akhlak yang nampak ya. Yang ketiga, akhlak terhadap para murid jamaah ya. Begitu beliau tidak ingin membuat jamaah itu repot ya. Dalam situasi apapun. Beliau ingin hadir sebagai obat, sebagai solusi. Bukan hadir untuk memunculkan masalah baru. Itu yang saya lihat, yang saya amati ya. Bahkan beliau rela, ini yang saya tahu ya, dalam kondisi berwudu ya, ada jamaah minta bermusyafahah, ya beliau layani demi cintanya beliau kepada jamaah itu. Ya, yang paham tentu tidak akan langsung ingin bersentuhan dengan Tuan Guru Bajang karena mungkin Tuan Guru Bajang menjaga wudhu beliau itu. Tapi ada jamaah yang datang dari jauh ingin bermusyafahah atau bersalaman, beliau korbankan wudhu beliau. Yang saya tahu ya. Itu Tuan Guru Bajang. Bahkan beliau setiap hadir itu selalu menjadi obat. Tidak pernah ada cacian dalam setiap kajian beliau. Tidak pernah ada makian dalam setiap kajian beliau. Jadi setiap telinga yang mendengar apa yang disampaikan oleh Tuan Guru Bajang ingin dan selalu rindu kepada ungkapan-ungkapan baru dari Tuan Guru Bajang. Bawaannya ingin setiap hari ada pengajian dari beliau di sekitar kita. Itu Tuan Guru Bajang. Coba dilihat beberapa video ya, yang nampak bagaimana beliau sebenarnya menjaga diri, menjaga wudhu, tapi kan kehendak jamaah ingin bersalaman, akhirnya beliau layani. Tidak hanya itu, dalam istilahnya Lombok itu, selesai orang pengajian kan biasanya ada suguhan untuk penceramah ya, atau para tuan guru. Beliau berupaya untuk tidak merepotkan jamaah itu, tapi jamaah kan rasanya tidak berkah gitu ya. Itu tradisi kita di Lombok. Ya kita doakan mudah-mudahan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Bajang selalu dalam keadaan sehat walafiat, kemudian membina segalanya umat ini untuk semakin baik, organisasi yang beliau pimpin semakin berkembang ya, menjadi sayap perjuangan organisasi yang didirikan oleh Al-Maghfurlah Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid yang juga kakek beliau dan sekarang menjadi pahlawan nasional. Mudah-mudahan seluruh zuriat ini ya selangkah seayun ya, bahu-membahu. Dan kita berdoa mudah-mudahan kedua umi kita bertemu ya, tetap bertemu sebagaimana orang-orang yang bersaudara. Demikian ya pertanyaannya terkait dengan akhlak Tuan Guru Bajang. Jadi apa yang saya sampaikan ini bisa jadi berbeda narasinya, berbeda penyampaian dari teman-teman yang lain yang punya pengalaman berbeda dengan Tuan Guru Bajang. Selalu ada pengalaman unik dari masing-masing kita.
Tapi yang saya amati terkait dengan keseharian terkait dengan kajian-kajian beliau seperti itulah. Saya bagi akhlak beliau itu menjadi 3. Terhadap Al-Quran, beliau menunjukkan akhlak yang luar biasa. Terhadap keluarga, walaupun beliau dicaci, dimaki, beliau selalu mendoakan. Ya. Seandainya dicaci atau dimaki, beliau akan mendoakan. Gitu. Dan akhlak terhadap seluruh jamaah, beliau tunjukkan dengan santun, ya, sopan dan lain sebagainya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.